Tiprasa neiba asuk kwpal hamya ngmani kalaika tini bai nokha salji tham ngai thangkha phiaba tak phano khorui kari manyako takhuk biromani Tripurani mangkethei sana thangkhangke je sajakte kelayo kwpal hamya Tiprasa ingyagai tei kubuni dofani borok rok hongkele hapang busuk se chaitok khamung takhuk biromani Tripurani mangkethei kari uirenani Phiaba nokha salji tham hai ngai thangkha hapangni simin khorui nanani phano chaitok liya u Tiprasa kwpal hamya ngmani bagai Bukhuk biromani Tripura lai thangnai 20 August ni salmario buskini therna thangmani phiaba hatpalao se kalai hopjagi thei thangsiu boni nikuma angkha Kairampara post office kwaiphang Jolaibari Santi Bazar subdivision ni Patimuni koknorgui Korbuk Press Club sawi mankha yagulo biromani Tripurani mangkethei kari redani bagai wansokmung sep naharkha Korbuk Press Club asuk sal kadagma hapang thui tongmani phiaba Korbuk Press Club yapri semani yagulo tini September talni nokha salani salo sokpaikha 9 battalion PSR ni NDRF ni adongro sarapchano nailangsiu azaro watigo phaimani bai paithago yakti sawi thangkha abuni yagulo haino hai patimung thayo fire brigade ni adongrok phaipika obu sana thangkangke Korbuk Press Club ni chaito mungbai sokpaimani belai nokung tuk thai kok khaponi Tripuri tahukte bukhurok Korbuk Press Club ni adongrok tini bai nokha hornei kakha Kairampara o mangkethei nok khurlani bagai hinei phaimani Korbuk Press Club ni adongrok bihik busa nukhungno yakarei tini Bukhuk Adini Chuba busaini mangkethei kari derei mano chaitokmani a thayo bihik busai nukhung yakarei apteke phaimani dofana hamjakmani bagise phayo Hambai yongkhawar jagai Bukhuk Adini no Chuba bagai phailaijak Korbuk Press Club teibo phaitongo Khumlung Press Club no khobui dal Press Club rokbo ahaino khapangni Tripuri da hotel bukhurok norok nobo koboknai Tripuri khorang ngai hasini Tiprasa rokbo ahaino chaitogui buskango phaikangki belai kheno hamnai mokol mukti ranya Adini Tripurani mokol sal hor boni muchungmu busaini bekreng kongsa pharo naina muchungu Relief kemo mai tui banglai mani chung nugui tongo tei sabnoba rang mannai sabnoba puicha mannai rokhoni bo chung khanao pheba Bukhuk Adini Tripura le busaini mangkethei nobo bono khorui boni khuri ornani bagai chaitoknai kebu kerei rang ranani le bat no rogradi haksalo tongoi nahari simin tonglai tongo sangkai Jolaibari fire service ni hoite phaimani je ta ki koida Kairampara aro gotona mane tone ndobsi tongo এরপরে তিনি ফাইকা বাস লোকেশন নাইকা এরপরে যদিও সিনি দ্বারা তো নাই নাইকা তাবো লোকেশন আচ্ছা প্রশাসন যদি রমদে NDRF ফাইকা তিনি ওখাই বড় নেক্সট টাইম যদি রিংকাই जों ফাইনাই আবনা আসনো হ্যাঁ তাবো লোকেশন সিমি নাই থাংসাং আনে সিমুংখাই আং LFM কর্মরাম ত্রিপুরা জুলাইবাড়ি ফায়ার সার্ভিস